Hello. Sathi khan, aji bi ahishe de. Iman bishi kam toh nai, hoile bi enika, aji bi enika kam kuri kena ahishe. Aro retaining wall bi shuru hoi jai ase. Etu thikadar ase. Iman dur para enika ase de. Etu tai bi beam hali ase, etu piche te retaining wall uthabole ase. Aro iman tak tu kali para kura laga ase. Aro yate para thikadar sode tu age te jai ase tu. Yate para iman dur aro jai ase, iman aji dholai kuribole ase de. Etu last post tak dhalai kuribole kobi. Hoi. Aro etu masala banabole aji dholai kuribole masala enika banabole ase, pani bi halia nai, pura mix hoise. Aro mistri khan enika kam kura ase. Sai lobi sathi khan. Sai lobi de. Baki ase etu beam bandibole na, enika rod tu hali kena ase. Aro ring khan hali ase. Hoile baki slip enika ase. Iman tak jabole ase. Gari dekha tak jabole ase de. Hoile bi kali tu kam nokoribo de. Hoile bi kali tu Saturday ase, sob manu rest kuribo koa ase. Sai lobi, iman dangor kam kura ase. 4 mohina kam kurise hoile bi itya tak bi khotom hua nai. Aro etu sal bi khotom hobo na nai najane. Hoile bi try kuribo. Che, etu Bahadur. Chehra tu bia ase, hoile bi kam tu bishi bhal ase de. Thank you. Aro etu mistri khan ase. Kun ase bhabi thakibo, etu karne chehra bi dekhai dibo. Aya! Kun ase, kun YouTuber ase aro kun malik ase najanibo, etu karne chehra bi dekhai di ase na. Bye. Bye. Enika ase de. Night good. Night good ase. Aro morom pra notun ase koile tu like, share, subscribe kuri dibi. Thank you. Aji tu iman tak kuri thakibo. Bye.